Við stendum endilega fætur og tökum happy day. Við erum fá í dag en það þýðir ekki við getum ekki loku, þannig að við skulum endilega gera það saman. Open the eyes.
Halleluja, glemdu mér alveg, halleluja, því hann er heilagur, hann er háttu vafinn, halleluja, og hann er hér í dag, halleluja, mér svo dásamlegt, alveg hugsa ykkur, við getum verið að gangi gegnum alls konar kringumstæður, en hann er alltaf til staðar, hann er alltaf tilbúinn, halleluja, og það eina sem við þurfum að gera er bara að opna hjart okkar og munn okkar og bara lofa hann og bara eins og þetta segja drottinn, þú ert heilagur. Þú ert heilagur. Blessum drottinn og sjáu þið hvernig ásjóna hans lýsir yfir okkur. Halleluja. Finnið þið hvernig ásjóna hans og velþóknum hvílir yfir líf okkar. Halleluja. Hann getur gert ótrúlega hluti. Hann getur gert kraftaverki í þínum erfiðu reynslum. Halleluja. Ef við höfum bara vita því að lofa hann. Við erum alltaf að lofa hann. Halleluja. Blessum hann alveg sama hvað. Og sjáu þið hvernig hann snýr við hugum okkar. Sjáu þið hvernig hann hefur allt vald í sinni hendi. Sjáu þið hvernig hann elskar okkur með eilífum kjærleika. Prófið þið drottinn. Ég hvet ykkur prófið hann, halleluja. En lyftum honum upp í dag í Jesu nafni. Amen. Í síðasta lagi þá verið að tala Open the eyes of my heart. Opnaði augu hjarta míns. Við skulum einmitt byggja hann þetta í dag, að hann opni hjörtu okkar fyrir honum í dag. Hann hefur eitthvað nýtt fyrir þig í dag og þess vegna erum við hér og hann ætlar að mæta þér. Amen. A word I look at
sinful soul is counted free, for God the just is satisfied to look on him and pardon me, to look on him and pardon me. Very same place, and all my failings surely would have drowned me. So you made a way. You are my freedom, Jesus. You're the reason.
to watch her love is meant. Yes, I'm lost for words. Jesus, is there a way to show the passion in my heart? Can I express how truly great I think you are? This is my desire to pour my love on you like oil upon your feet, like wine for you to drink, like water from my heart. I pour my love on you. Praise is like perfume. I Skulum gefa nokkra myndir viðbót. Oh Lord, you're beautiful. Hann svo sannarlega fallegur í mínum augum.
Jesus, halleluja. Ég bið fyrir Sigurbjörgu þegar talar þitt orð, drottinn Jesus. Smurðu varirinnar, drottinn, smurðu hugunar, drottinn Jesus og hjarta, drottinn. Að þú megi tala beint í gegnum hana til okkar, drottinn Jesus. Og við tökum á móti því sem þú hefur í dag, drottinn Jesus. Að þú gefur okkur opinberanir þannig við förum heim sem nýjar manneskjur með eitthvað nýtt frá þér, ekki bara sem varir í einn klukkutíma. Heldur varir og þú hefur sýnt okkur eitthvað nýtt, drottinn Jesus. Að við þráum meira þér, drottinn Jesus, að við hungrum og þyrstum eftir þínu orði og réttlæti, drottinn Jesus minn. Halleluja, þú ert svo yndislegur, Jesus minn, halleluja. Ég elska að koma að finna fyrir þér, Jesus. Og ég þakka fyrir samfélagi, drottinn, okkur á milli, Jesus. Og ég beði, drottinn, að við megum að stíga skref í átt af þér, drottinn Jesus. Að við stígum eitt skref að það tekur þú tíu á móti, drottinn Jesus. Að samfélagi verið breytast hérna af, drottinn, milli mín og þín og mín og þeirra og þín, Jesus. Halleluja. Halleluja, Jesus. Syngjum þetta einu sinni enn. Guðs er sannarlega góður. Viljum að taka eitt svona jólalag aðeins í lokin. Þetta er óæft en það er allt í góðu. Textin segir allt sem segja þarf.
Mér langaði í framhald af predikunnans Róan síðasta sunnudag þá hérna og við vitum það að við erum búin að vera að tala tilgang og köllun og hvernig við göngum inn í tilgang okkar og köllun og hérna og viðstu við verum svolítið að tala þetta og hvað eru spennandi hluti framundan og mér langaði aðeins að reka svona ákveðis miðshögg, mér langar að klára farin í ákveðin mál og Róan kom inn á skemmtilegan hlut inn í síðustu predikun sem mér langaði kannski að fara aðeins betur inn í dag. Og það varðar göngu okkar náttúrulega með Guði og hvernig hún og hún varðar líka það sem mér langar til að taka sérstaklega fyrir í dag, það för Ísraelsmenn og mér langar sérstaklega að tala stað það sem að það áður staðurinn sem þau koma á rétt áður en þau fóru inn í Kanaansland. Og við vitum það að þessi frásögnum för Ísraelsmenn hún ótrúlega merkileg fyrir margara hluta sakir. Hún merkileg fyrir okkur í dag því að hún fyrirmyndar ákveðna göngu sem að við göngum með Guði, trúargöngu. Og þeirra saga svolítið okkar saga í dag, hvernig við göngum með Guði. Og ef við rýnum í ákveðið mál, þá ofboðslega mikið og margt að finna þarna sem hefur ofboðslega mikið að segja fyrir okkar líf í dag. Og ég verða viðurkynna það, ég alinn upp hérna í kirkjunni. Og stundum kannski kem ég fram með svona, ég segi ákveðna hluti og ég gerir ráð fyrir að fólk skilji hvað ég að tala eins og til dæmis, ég segi, þið veitir eins og för Ísraelsmanna eða eitthvað svo leis. Mér langar aðeins til að skýra kannski betur út áður en ég kem á punktinum í kvöld, varðandi þetta með för Ísraelsmanna og af hverju hún hefur svona óbúslega mikla, af hverju þetta skiptir okkur svo miklu máli núna á göngunum með Guði. Hvað það í þeirra göngu sem að fyrirmyndar það sem að við erum að ganga í gegnum í dag? Nú fyrir það fyrsta að þá þekkjum við það að áður en Ísraelsmenn fóru út af Egyptalandi að þá þurfti drottinn, að Guð, að senda pláur yfir Egypta. Og við vitum það að tíunda pláan hafði með það að gera að allir frumburðirnir sem sagt hann ætlaði að senda engil dauðans til þess að ganga hjá og Ísraelsmenn hann náttúrulega lét Mósi vita Mósi lét fara og vita og þannig að þeir voru undir það búnir en Guð sagði þeim að gera svolítið athyglisvert og það var það að fórna saklausu lambi og þau áttu að setja fórna blóðið á dyrastafina hjá sér og ef þið gerðu það að þá voru þeir hólpnir engil dauðans myndi ganga hjá og það myndi ekkert gerast, það engin dauði. Og þetta fyrirmyndar fyrir okkur, vinir, þetta fyrirmyndar það þegar við tökum á móti Jesu. Þetta fyrirmyndar það að Jesus hið fullkomna lamb Guðs. Hann dó fyrir okkur til þess að við mættum eiga líf í dag, maður heyra menn. Þannig að þetta fyrsta skrefi og þarna fyrirmynd varandi frelsunarverkið. Og hérna kemur fram í annarri Mósebók, 12:7, þá skulu þeir taka nokkuð af blóðin og ríða því á báða dyrastaf og dyratré húsa þeirra, þar sem þeir eta lambið. Og þeir áttu líka að borða lambið. Næsta skref sem að gerist það að náttúrulega fara og missa einkasonsinn sinn í þessari pláu, frumburinn þarf að segja. Og hann var viti sinni fjær en Ísraelsmenn og hann náttúrulega eins og við þekkjum, hann sleppti Ísraelsmönnum og ekki bara sleppti þeim, heldur leta hann fá allt silfrið og gullið. Guð blessaði Ísraelsmenn stórkostlega. Hann leti fá alls konar hluti og það næsta sem að gerist það að þeir eru að fara frá Egyptalandi og þeir eru á leið sinni til Kanaanslands að þá opnar Guð Rauðahafið. Og Rauðahafið og opnum þess skiptir líka rosalega miklu máli fyrir okkur og það tákmynd upp á annað, það tákmynd upp á það að við tökum skýrn. Halleluja. Og við boðum skýrn í Jesu nafni. Já. Og ástæðan fyrir því meðal annars á stafnum sem að Mósi hélt uppi yfir Rauðahafinu. Já. Á honum stóð nafn æðsta prestsins og við vitum hver er æðsti prestur okkar í dag. Það Jesús Kristur. Halleluja, hann okkar æðsti prestur. Halleluja, og hann fylling guðdómsins. Í honum býr fylling guðdómsins.
Og við þekkjum þetta í Hebreabrefinu 6:20, þangað sem Jesús gekk inn fyrir hennari vor vegna, þegar hann varð æðsti prestur að eilifu að hætti Melkisedeks afsakið. Halleluja. Þannig að Rauðahafið, og þegar Ísraelsmenn fóru í gegnum Rauðahafið með her faraós á baki, að þá tóku þeir á sig eðli Guðs, nafn Guðs, og Rauðahafið táknmynd þess að við tökum niðurdýfingarskýr, við göngum undir vatnið, og við tökum á okkur nafn og eðli drottins, halleluja. En, vinir, þá ekki sagan búin, hún rétt að byrja. Þið munið það að Ísraelsmenn voru kallaði frá Egyptalandi inn í Kanaansland. Og rétt eins og Rón kom inn á í síðustu predikun, að þá var þessi tími í eyðimörkinni, þá átti að vera umbreytingatími, þar sem hún ferð frá einu yfir í eitthvað annað. Ferðalagi sem slíkt átti bara að taka 6-8 vikur og sumir segja vel skemmri tíma. En ferðalagi hjá Ísraelsmönnum tók 40 ár. Það tók 40 ár. Þau fóru hring eftir hring og hring eftir hring af hverju. Jú, það út af því að þau þverskölluðust. Þeir neituðu að taka leiðsögnina og þeir neituðu að taka þeim breytingum sem að Guð vildi gera á lífi þeirra. Guð fer með okkur frá einum stað til annars umbreytingatími til þess að hann geti átt við persónuleik okkar. Þannig að við tökum breytingum, þannig að við séum hæf til þess að ganga inn í fyrirheitna landið. Hann fer með okkur og það tilgangur með ferðalaginu sem að Guð með okkur í. Mjög mikil tilgangur, maður heyra með. Halleluja. Og spurningin ætlar þú að sjá tilganginn? Ætlar að sjá það sem að drottin að gera eða ætlar að þverskallast eins og Ísraelsmenn? Vinir, Ísraelsmenn voru ótrúlega blessaðu líður. Þeir fóru úr Egyptalandi með allt gullið og allt silfrið. Guð opnaði fyrir þau Rauðahafið. Þau fengu manna að borða. Þau fengu lynghænst og við erum að tala manna. Þetta var brauð sem að rigndi frá himninum. Það rigndi brauði yfir þau. Og með nákvæmlega sama hætti í dagvinir, þá drottinn búin að blessa líf okkar með stórkostlegum hætti. Jú, þú gæti farið í gegnum reynslu, þú gæti verið að fara í gegnum sníðlun, þú gæti jafnvel verið að fara í gegnum erfileika. En Guð hefur staðfest sig aftur og aftur og aftur. Og spurningin sérðu velvild Guðs yfir lífiðinu? Sérðu velvildina eða sérðu það sem að er? Ertu möglandi, kvartandi og kveinandi eða þakkar Guð fyrir það sem hann að gera? Amen. Halleluja! Það svo mikilvægt, vinir, að þegar við förum í gegnum ferlið og þegar við erum í þessum umbreytingatíma að við leifum Guði að vinna vinnuna. Þannig að hann geti komið okkur á þann stað sem hann hefur áður fyrir búið, má ég heyra amen. Halleluja! Það svo mikilvægt. Og vinir, það allt og mikið það að við kristi fólk í staðan fyrir að þakka Guði fyrir kringumstæðnar, í staðan fyrir að sjá velvildina, í staðan fyrir að sjá mannað sem hann hefur gefið okkur, þá kvörtu við. Við sjáum ekki að Guð að leiða okkur frá Egyptalandi inn í Kanaansland. Hann með því í hendi sinni. Þeir eru aldrei skort neitt. Aldrei. Halleluja. Ert þú í flokknum sem að þakkar Guði eða ert þú í flokknum sem að möglar, kvartar og kveinar? Halleluja! Takk Jesús! Halleluja! Takk Jesús! Og þið muna ég tala hreiðrið síðast. Þið muna ég tala örninn sem að vekur upp hreiður sitt. Hreiðrið gert nánast með vísindulegum hætti. Greinarnar vísa út af við og það til þess gert til þess að forða óvinunum frá því að koma og eiga við hreiðrið. En þegar Arnan mamman vekur upp hreiður sitt, þá tekur hún greinarnar sem að vísuði einu sinni út og hún fer að taka greinarnar og pota í litlu ungana sína. Og það til þess gert til þess að færa þig frá einum stað til annars. Það nákvæmlega það sem átti sér stað í eyðimörkinni hjá Ísraelsmönnum.
Þarna drottinn að vekja upp hreiður Ísraelsmanna. Halleluja. Má ég heyra amen. Takk, Jesús. Halleluja. Finnst ykkur ekki merkilegt? Veistu, ég hef oft lesið þess að frásögn með Ísraelsmenn og ég hugsa bara, wow, öll þessi tákn, öll þessi undur. En samt einhvern veginn treystu þeir ekki Guði. Gat verið meira áberandi að Guð var með þeim. En svo hugsa ég sjálf, getur verið meira áberandi að Guð sem mér? Þakka ég Guði fyrir kringustæðna sem að Guð setjum í? Ég að blessa hann? Ég sú sem kvarta? Ég sú sem að átta mikið á að Guð að vinna verk? Halleluja. Og Guð að vinna verk? Halleluja. Hann að vinna magna verk? Halleluja. Og ég vil vera sem manneski sem að átta mig á því að hann að vinna verk. Og ég stíg inn í hlutskiptið. Vinir, umbreytingar tíminn, það að segja tíminn í eyðimörkinni, getur verið eins langur og þið viljið að hann sé. Og það lykil atriði. Það fer eftir viðbrögðum okkar við kringumstæðanum. Það fer eftir því hvort þú tekur því sem að drottin að gera í lífiðinu eður ei. Halleluja. Við getum verið 6-8 vikur á umbreytingatímabilinu eða við getum verið 40 ár. Viðbrögð okkar skipta öllu máli, halleluja. Takk, Jesús. Og ég veit ekki með ykkur, en ég ætla ekki að hafa þetta tímabil í 40 ár. Ég ætla að stíga inn í landið og ég ætla að gera meira en það. Ég ætla að eigna mig landið, halleluja. Og ég vil að við gerum það sama, má ég heyra menn. Halleluja, hversu margir tilbúin að eigna sér landið? Taka landið til eignar, halleluja. Það í okkar færi, vinir. Og þetta snýst viðhorf. Þetta snýst það hvernig þú sérð hvar þú ert að horfa. Sérð þú það, ert að horfa það sem að Guð að gera, ert að horfa annmarkaðina. Halleluja. Ég ætla að sjá hvað Guð að gera. Hann að gera stórkostlega hluti. Hann að gera stórkostlega hluti í þessari kirkju. Hann að gera stórkostlega hluti á þessu landi. Halleluja. Og hann ætlar að gera enn meira maður heyra með. Halleluja. Hann rétt að byrja. Og ég ætla að taka þátt í því sem hann ætlar að gera. Halleluja. Og þessi kirkju og þú líka já. Amen. Amen. Takk, Jesús. Er það bara ég? Nei, ég ætla rétt að vona ekki. Amen. Takk, Jesús. En vinir, umbreytingatíminn getur verið eins langur og þú kýst. Þetta fer eftir viðbrögðum okkar. Og ég vil ekki að ég nýð þessi kirkja við sem eilíflega í umbreytingatímabilinu. Á þessum tíma sem akkurat mitt á milli. Drottinn hefur kallað okkur frá Egyptalandi og hann ætlar okkur að fara inn í Kanaansland. Hann hefur sett draum í hjarta þitt. Hann hefur sett áætluninni í líf þitt. Hún nær ekki fram að ganga nema þú leifir vilja Guðs að eiga sér stað í hjartanum. Má ég heyra amen? Amen. Það lykilatriði, vinir. Halleluja, það lykilatriði. Og hafið þið verið, vinir, mitt á milli. Það ekkert sérstakur staður að vera á. Opinberun Jóhannesar 3:15. Ég þekki verkin þín. Þú ert hvorki kaldur né heitur. Betur væri ef þú væri kaldur eða heitur. Mitt á milli ekki staðurinn. Þú ferði í gegnum hann og þú heldur áfram en þú ferð ekki hring eftir hring eftir hring. Halleluja. Guð með áætlun, Guð með köllun á lífið þínu og það skiptir rosalega miklu máli vinir að til þess að þessu köllun áður fram að ganga að þið leifið Guð að vinna. Að það komi út úr minn ykkar þegar Guð með ykkur á reynslutímum að þið blessið hann, að þið sjáið miskunans, að þið sjáið góðvildans, halleluja, því að hann með ykkur í hendi sér, halleluja, má ég heyra með hann? Takk, Jesús. Hann notar kringumstæðnar, vinir, til þess að móta okkur. Hann notar kringumstæðnar til þess að búa til hróp í hjartanu. Hann notar kringumstæði til að búa til mannesku sem hann vill, halleluja. Hann notar kringumstæði til að púsa af þér agnúa. Hlutir sem að eiga ekki heima í lífi þínu. Það þurfa kringumstæður og því miðurvinir við vöxum í myrkrinu. Plantan vex alltaf í myrkri. Það oft í erfileikunum sem að ræturnar okkar fara dýpra. Og við vitum hvar við stöndum, halleluja. Það þá sem skiptir máli að í staðin fyrir að kvart og kveina við lyftum upp höndum og segja drottinn,
Ég bara blessa þig. Ég veit ekki endilega hvað þú ert að gera, en ég þakka þér fyrir það að þú ert með verk, Jesús, og ég treysti þér að þú fullkomnir það verk sem þú hefur hafið. Amen. Halleluja. Má ég heyra amen? Amen. Halleluja. Það athyglisverða við þetta allt saman, og sem ég rak mig á hérna daginn, að þau fóru á mjög athyglisverða stað, rétt áður en þau fóru inn í Kanaansland. Þau fóru til Gilgal. Og það sorglega var, vinir, að aðeins tveir af þeirri kynslóð sem að fóru út Egyptalandi, fyrst út Egyptalandi, komist alla leiðin í Kanaanslands. Það voru bara tveir. Það voru sérst afkomendur þeirra sem að tóku landið. Það voru afkomendurnir. Finnstu ykkur það ekki athyglisvert? Halleluja. Ég vil ekki afkomendur mínir taki landið sem að mér var ætla til eignar. Ég vil að þau fá landið líka til eignar. En ég ætla að taka landið. Halleluja. Takk Jesús. Halleluja. En þeir fóru til Gilgal og lesum hérna í Jósúa bók. Jósúa gjörði sér stein hnífa og umskar Ísraelsmenn á yfirhúðahæð. Svolítið sérstætt nafn á hæð. En sú var orsök til þess að Jósúa umskar þá allir líðurinn sem að Egyptalandi fór, karlmennirnir, allir vírmenn, höfðu dáið í eyðumörkin á leiðinni eftir að þeir voru farnir af Egyptalandi. Allir þeir er þaðan fóru höfðu verið umskornir. En allir þeir sem fæðstöfði í eyðmörkina á leiðinni eftir brottfyrir þeirra af Egyptalandi höfðu eigi verið umskornir. Í 40 ár fór Ísas menn eyðmörkina, uns allt það fólk, allir vír menn, ef farið höfðu af Egyptalandi voru dánir, því að þeir hlýttu ekki raust drottins. Þess vegna hafði drottin svarið þeim að þeir skildu ekki fá að sjá landið sem hann sór feðrum þeirra að gefa oss, land sem flýtur í mjólk og hunangi. En hann hafði látið sonum þeirra koma í þeirra stað. Þá umskar Jósúa því að þeir voru óumskornir þar að þeir höfðu eigi verið umskornir á leiðinni. Og ég ætla ekki sérstaklega að tala umskurn, en mér langar til þess að tala eitthvað sem heitir umskurn hjartans. Það svolítið athyglisvert að ég hef fundið það núna trekk í trekk. Fólk verið að stíga frá umbreytingatíma Og það að höndla það sem að Guð hefur sett í hjarta þeirra, köllunina sem Guð hefur sett í hjarta þeirra. En allt í einu, vinir, allt í einu popp upp mál sem að viðkemur barnæsku viðkomandi. Óuppgerð mál. Alls konar mál sem að fólk hefur haldið að það væri búið að afgreiða. En allt í einu kom upp mál sem eru ekki afgreitt. Og það hefur þau áhrif að fólk missir máttin. Það missir sjálfstraust og það einhvern veginn höndlar ekki að stíga inn í fyrirheitið. Halleluja. Ég sé þetta trekk í trekk. Halleluja. Vinir, það fólk á bjargbrúninni í dag. Það fólk á bjargbrúninni við það að fara að stinga sér til flugs. En það eitthvað sem heldur aftur að þér. Það eitthvað sem hefur jafnvel með æsku þín að gera, eitthvað sem átti að vera búið að laga fyrir löngu síðan sem að skýtur upp kollunum. Halleluja. Og það ægilegur hlutur, vinir, að vera að fara að höndla loforðið að eiga að bera ávöxt en að missa af tækifærinu. Út að við getum ekki borið ávöxt allan á sér sling. Það ákveðið op. Vínviðurinn ber ávöxt á sérstökum tíma. En vinir, blessun ekki endilega blessun nemu sért undir hana búin, má ég heyra amen. Halleluja. Þess vegna kemur drottinn og hann tekur okkur til Gilgal. Umskurn var sáttmáli sem að Guð gerði við Ísraelsmenn sáttmáli sem sást á líkama þeirra en drottinn hann vill gera sáttmála við hjart okkar í dag sáttmála sem skipti máli halleluja ástæðan fyrir því að Jósúa umskarða þarna var vegna þess
Að þeir áttu að vera umskornir af feðrum sínum, en þeir höfðu ekki verið gert það. Það hafði ekki verið gert. Það voru alls konar hefðir og venjur sem voru ekki framkvæmdar í eyðimörkinni. Halleluja. Halleluja. Þannig að sáttmáli sem átti að eiga sér stað í frumbernsku var ekki gerður. Og þar að leiðandi þurftu þeir á fullorðins aldri að díla við vandamál sem hefði átt að vera að díla við í frumbernsku. Halleluja. Og með sama hætti, vinir, þá eru við að díla við vandamál sem hefði átt að vera að díla við í frumbernsku. Halleluja. Og vitið hvað Guð vill gera? Hann vill klippa þetta burt. Hann vill laga þetta. Hann vill gefa lækningu í þessi mál. Hann vill gefa þig sigur. Hann vill gefa þig blessun. Halleluja. Og hann vill að þú rísir frá þessum málum og þú takir stöðu þína. Halleluja. Leifur honum að eiga við líf þitt. Leifur þessum málum að koma upp á yfirborðið. Það afskaplega sorglegt þegar fólk neitar að horfast í augu við hluti í fortíðinni. Ef þú neitar að horfast í augu við það, þá verður aldrei á þeim stað að þú getur stíð inn í köllunna. Þú verður að viðurkenna hlutina fyrir það sem þeir eru. Þú verður að leipa Guði inn í leyndastaði fortíðarinnar. Þú verður að leifa Guði að skera burt. Þú verður að leifa Guði að umskera. Halleluja. Takk Jesús. Ef þú ætlar að stíga inn í köllunna, ef þú ætlar að stíga inn í fyrirheitnalandið, þá verður Guð að fá að eiga við þessi mál sem að þú neitar að horfast í augu við. Hann verður að gera það. Annars ert ekki fullkomlega fær að stíga og taka landið þér til eignar. Halleluja. Vandamál sem eiga rætur og rekja, sáttmáli sem hefði átt að eiga sér stað í æsku, þurft að vera gerður. Það þurfti að díla við málin, halleluja. Það þurfti að vera gert, jafnvel á fullorðins aldri. Má ég heyra amen? Þetta skiptir rosalega miklu máli, vinir. Guð að eiga við hjörtun í fólki. Guð að eiga við mál sem hafa lengi legið í dvala hjá okkur. Vinir, ef við horfumst ekki augu við það, ef við horfum ekki á það sem hefur farið úrskeiðs í okkar lífi, ef við leifum Guð ekki eiga við það, þá ertu ófærum að stíga og höndla það sem að Guð hefur fyrir þig. Við verðum að gera það. Við verðum að gera það, má heyra menn. Skiljið mikilvægð? Halleluja. Þetta var síðasta stoppið fyrir Kanaansland. Þetta hafði með sáttmál að gera. Þetta hafði með athöfn að gera sem að hefði átt að eiga sér stað í æsku. Það erfitt að díla við æsku vandamál á fullorðins aldri. En við verðum að gera það enga síður. Það Guði þóknalegt, halleluja. Við byggjum Guð að lækna. Við byggjum Guð að skera burt. Við byggjum Guð að umbreyta okkur. Halleluja, má ég heyra amen. Takk Jesús. Halleluja. Hann vill skera burtu sársauka þeim, vinir. Hann vill skera burtu þar sem átti sér stað. Halleluja, hann vill gera við nýjan sáttmála. Halleluja, sáttmála hjartans. Halleluja. Með því móti þá getur þú risið á fætur og farð að fljúa. Það ekkert sem heldur aftur að þér. Að þú leifir Guði að vinna verkið, vinir. Halleluja. Ef að Guð að sýna þér eitthvað, ekki loka dyrunum fyrir því. Bitanum að snerta líf þitt. Bitanum að lagfæra það sem að þarf að lagfæra. Og bitanum að skera burt allan sásuka. Allt sem hefur gerst. Halleluja. Það var svo sérstakt. Ég fór í ákveðna vinnu fyrir 10 árum síðan. Guð gaf mér náð. Já, ég var á mjög lágum stað, amma mín hafði verið myrt og við vorum búin að fara í gegnum alveg hræðilega mikla erfileika og ég var á opbúslega lágum og erfum stað og ég hef sagt ykkur þetta áður. Ég fór í gegnum ákveðna svona sjálfskoðing, við bara mætti mér og hann talaði inn í líf mitt vanandi þennan hvernig ég geti nálgast hann. Og meðal annars, þá fór ég gegnum svona ákveði ferli og ég fór að gera upp ákveði mál
Og meðal annars þetta. Ég fór í gegnum sársauka sem hafði átt sér stað í æsku minni. Og það hafði mig að gera, ég hef aldrei verið sérstaklega samþykkt einhvern veginn, sem allt í fínu. Ég samþykkt að guði. En ég upplifði mjög sterkt í æsku minni að ég var ekki samþykkt af fólki. Og ég átti rosalega erfitt með það. Ég var einhvern veginn, ég upplifði það eins og í skóla eins og ég upplifði mikið einelti, sko morðaði þannig. Ég upplifði mikið einelti. Og mér fannst þetta rosalega óþægilegt og það, mér fannst meiri svo óþægilegt vinir, bara þannig ég segi ykkur frá því, mér fannst óþægilegt að rifja þetta upp. Mér fannst óþægilegt að minnast atburða sem hefði átt sér stað. En því meira sem ég fór að minnast atburðuna og því meira sem ég bak við að koma inn í kringustæðan og læknar, því meira upplifði ég eins og máli væri ekkert svona rosalega flókið. Allt í honum voru vandamál sem virkuðu svona óyfirstíganleg, hlutir sem ég vildi ekki einu svona horfa í áttinað. Þau voruðu viðrafanleg. Guð mætti mér og meiri sér það þannig, vinir, þegar ég líti baka, þá man ég í rauninni ekkit eftir neinum gerundum. Ég man ekki eftir neinum andlitum. Guð bara þurrka þetta frá mér. Hann hefur breytt lífi mínu algjörlega. Amen. Og vitið það, þetta stórkostlegt að geta farið í gegnum svona og byrði bara að herri drottinn. Það ekkert sem ég ætla að vera með hendurna fullar af, annað en það sem að þú hefur fyrir mig, halleluja. Ég ætla að hætta að horfa það sem að var og ég ætla að fara að seilast, halleluja. Alveg eins og postullin sagði, vitið það, það lykill í því að afgreða og fara að seilast, halleluja. Og nú tíminn vinir til þess að fara að seilast, má ég heyra amen, halleluja. Hversu margir vilja seilast? Amen, takk Jesús. Halleluja. Halleluja. Vini, við getum verið ofbóðslega nálægt takmarkin okkar. Við getum verið við það að stíga inn í hlutskipti okkar. En vinir, við förum ekki inn í köllunum okkar hvernig í hvaða ástandi sem Við verðum að vera í formi fyrir blessunina. Halleluja. Við verðum að geta stíið og verið í því flæði sem að Guð ætlar að við hefur fyrir líf okkar, halleluja við verðum að vera þeir karakterar sem að bera upp í blessungu þess þess vegna við í tíma umbreytinga þess vegna förum við í gegnum reynsluna halleluja, og ef þú ætlar að stíga inn í tilgang þinn og köllun þá leggir til að þú farir að blessa Guð fyrir kringustæðnar, halleluja, að þú farir að horfa á óþægindin í lífiðinu að þú farir að viðurkenna hlutina fyrir það sem þeir eru Og þú síðan leifir Guði að lækna þig og þú ferð að fyrirgefa, halleluja. Og þú ferð að seilast, má ég heyra amen. Halleluja. Það okkar hlutskipti í dag. Við ætlum að fara að seilast, vinir. Halleluja. En til þess að seilast, þá verðum við að afgreða. Má ég heyra amen. Takk, Jesús. Halleluja. Ef ekki að rísa fætur. Heilar Jesús. Halleluja.